Witajcie, moi roztomili. Dzisiaj ostatni raz o tych wyborach do Europarlamentu, które w niedzielę się odbędą, na których startują rozmaite partie. Tak powiedzmy sobie szczerze, nie wszystkie się dostaną do Europarlamentu, ale wszystkie już robią to po to, aby we wyborach do Sejmu i Senatu nie być kimś nieznanym. Żeby wiedzieć, na wiele mogą liczyć głosów, na jaki procent. I bez to też startujemy my, Ślązoki razem, żeby wiedzieć, wiele was jest fertich zawelować za nami, za Ślązokami. I to za takimi Ślązokami, co nie przestaną nimi być, jak pojadą do Warszawy, albo jakby się udało do Brukseli, to można by się udało. Ale ja nie jest takim hura optymistą i nie będę gadał jak niektórzy, że my już to wszystko wygramy, to są najlepsi i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Ale my mamy okazję pokazać, że Ślązoki to nie głupieloki, że Ślązoki to twarde, odważne i mądre ludzie, które nie welują na te partie, które żeby budzić swoje zainteresowanie u wyborców, zajmują się pierdołami, a czasami ważnymi rzeczami, ale nie tymi, którymi powinni się zajmować polityki. Bo polityki powinni przede wszystkim się zająć jedną rzeczą. Tym, aby nam się żyło jak najlepiej, żeby my, jako obywatele tego kraju, mogli korzystać ze swobód, mogli dobrze kształcić nasze dzieci, a nasze dzieci, żeby robiły taki postęp w nauce, że jak będziemy już niepełnosprawni z kuli wieku, to będą w stanie nas utrzymać i to w dobrym poziomie. Nie, żeby da się musiał czekać, aż mi przyjdzie fligera i dupa podetrze, bo przez cały dzień. Dzisiaj jest tak, że fligerów nie ma, że brakuje wszystkiego, co by jest potrzebne do luksusowego życia starzyków. Ale mam nadzieję, że jak wygrał taką partię Kesik jak pana Gwiazdowskiego profesora, to postęp nauki, postęp wiedzy będzie taki, że nie będziemy potrzebowali zawczasu umierać. Nie będziemy rzekać do pombuczku weź nas już stąd, bo już te choróbska nas tak męczą, że nie poradzimy się dać z tym rady, a jeszcze z drugiej strony nie mogą w to tyju podać. Bez tego godą tak, welujcie na Ślązoków, przede wszystkim na Ślązoków razem. Pamiętajcie się, taki jest szyld. Taki jest nasz szyld, co by my, nie wiem czy to dobrze widać, o, tak, taki jest nasz szyld. Co prawda pod tym szyldem idą dwie paniczki, jedna od Kukiza, co mnie się nie za fest widzi, ale jak chciała, jak myślała, że to jest partia biorąca do parlamentu i ona się może załapie, daj Boże, ja będę apelował na moja dcera, która jest u panoczka Gwiazdowskiego, profesora ekonomii i prawa. O nie prawa, a ekonomia to on się zajmuje ponoć, żeby zarobić. Bo wiecie, trzeba się ciężko narobić w tym kraju, nawet jak się jest profesorem, żeby na jako takim poziomie żyć. Bo powiem mu tak prywatnie, że taki europoseł bez względu czy ma coś pod tą kapelką, czy nie ma, to dostawał więcej pieniędzy jak profesor. A my musimy zrobić coś takiego, żeby się opłaciło być profesorem w Polsce, żeby do Polski te mądre ludzie, które robią w Singapurze, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Australii, na rozmaitych uczelniach, w Szkocji, jednego takiego znam, co by wrócili się do domu, co by tu u nas ciśli ten wózek z postępem, żeby ten postęp najbardziej dotknął nas, żeby my się jako tako
mogli żyć. Bez to welujcie wedle swojego rozumu. Nie welujcie jak wam tam nastrój robią, bo towarzysz Ziutek kiedyś padali, to taki polski powiedzmy sobie bohater, inaczej zwany Piłsudskim, że Polakom nie należy przedstawiać argumentów, Polakom trzeba stwarzać nastrój. A ja przedstawił argumenty za postępem, za nauką, za godnym życiem i w dobrobycie. No to z pomboczkiem.